Croeso i e-sgol, prosiect sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, Mr Harvard. Ie. Mae'n mynd i fod yn gymorth i chi i adolygu a heddi i ni'n mynd i fod yn gwneud lefel A Ffiseg a ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar lasers. Beth sydd gyda chi fan hyn yw link i fynd i unrhyw recordiadau eraill wedi cael ei wneud mewn lot o gwahanol testunau. Ond cofiwch, Ffiseg yw'r un pwysig. Felly bant â ni. Y peth cwestiwn cyntaf sydd â fi fan hyn i ti, Mr Harvard, yw mae laser yn Saesneg yn sefyll am... Light amplification by stimulated emission radiation. Na mae hwnna'n llawn pen, yn gwe. Ydi. Ond mae fe'n diffiniad, mae diffiniadau yn pethau pwysig i gofio. So os byddwn ni'n gofyn i ti, beth yw y diffiniad o laser trwy Gymraeg? Wel, byddwn ni'n gweud mwyhau golau drwy gyfrwng a llyriad ysgogol peladriad. Os ni moyn torri hwnna lawr i helpu chi cofio fe, so y mwyhau bit, y mwyhau golau. Cael fwy o ole fyna, rili, ie. So mae'n mynd mwy cryf. Trwy gyfrwng a llyriad. A llyriad, yn lle bod mae'r electron yn gollwng lawr, mae'n allyru ffoton o ole. A wedyn yr ysgogol peladriad. Wel, y peladriad byddai'r peladriad o ole a'r ysgogol gan bod ni'n gwneud i hynny ddigwydd wrth cael gwrthdroad poblogaeth. So mae'r diffiniad o laser, dysgwch mae probably werth 2 marc. Mae gwefan cybac, so na www.cybac.com neu .co.uk, un o'r ddoi. Os ewch chi mewn fyna, a wedyn ble mae gyda'r search bar bach ar y top, os bych chi mewn Ffiseg, fe eithaf chi un o'r tudalennau sydd gyda nhw, a mae cyfle gyda chi i lawrlwytho pob testyn lefel A yn Ffiseg, gyda fel y crib sheets bach hyn. Maen nhw'n ddefnyddiol iawn. Ni'n defnyddio nhw'n llawer yn gwersi ni. Ydyn, ie. A mae disgyblion yn hoffi nhw'n fawr iawn. So triwch nhw'n wneud hwnna, please. Beth newn ni yw ar diwedd y cyflwyniad yma, yw dod nôl i'r taflen yma, cael gweld odyn ni wedi bod yn adolygu y stwff sydd eisiau. Dealltwriaeth o fel mae lasers yn gweithio'n gyntaf gyda ni fan hyn, Mr Harvard. So, ti'n mwyn esbonio ta bach y biti y proses sydd gyda ni fan hyn o amsugno ffoton? Ie, beth sy'n digwydd fan hyn, fel arfer mae'r electron yn tueddol o aros yn y lefel egni isaf, sef E1 gyda ni. So, fan hyn mae'r electron ar hyn o bryd? Ie. A os mae ffoton yn dod i mewn, a mae rai bod y ffoton gyda'r egni sy'n hafal i'r gwahaniaeth mewn egni rhwng yr egni lefel cyntaf a'r ail. So mae'r ffoton yn dod mewn fan hyn, so mae'n dod mewn a mae'n taro yr electron fan hyn? Ie. Mae'r electron yna'n amsugno'r egni ac yna'n teithio i fyny i fod yn yr ail lefel egni. So mae'r codiad yn egni sydd gyda fe yn mynd lan â fe i'r lefel E2, ni'n galw'r lefel yn? E2, ie. So ni'n galw'r lefel gwylodd yn E1, mae fwy o egni gyda fe yn E2. Ie, mae'n ei cyflwr cynhyrfol. So yn yr, ti'n gallu gweud na unwaith to? Yn yr... Cyflwr cynhyrfol. So be bod hwnna'n meddwl, cynhyrfol, bod e wedi cael... Cael egni o'r ffoton. So hwnna'n rhyw fath o excited state? Ie, excited state yn Saesneg, ie. Cool. Rhan 2 yn stori'r electron yn symud. So, ni wedi disgwyl ar electron dod mewn yn amsugno'r egni, symud lan. Be ni sydd yn ei trwy'n? Wel, drwy yma, mae'r electron yn ffindo'i hun yn yr ail lefel egni. A pam mae fe yn hwnna, achos mae fe wedi cael yr egni o ffoton yn rhannu. Sy'n dod i mewn, ie. A drwy yma, mae'r electron yna eisiau gollwng lawr i'r lefel egni isaf. Pam mae fe moyn wneud na? Pam mae'r electron yn moyn lawr? Yn natur, mae'r electron yn tueddol eisiau fod yn y lefel isaf. Cos mae'n mwy sefydlog fyna? Ie, mae'n mwy sefydlog ydi, mae'n wir. Mae hwnna'n rhywbeth yn wir, a popeth yn ffiseg yw, mae popeth ddim eisiau bod mewn cyflwr fel... Cynhyrfol. Ie, maen nhw moyn bod, fel maen nhw'n gweud, safe. Ie, chilled a safe. Ie, so mae moyn dy lawr, beth sy'n digwydd? Wrth i fe gollwng lawr o'r lefel egni, yr ail lefel egni i'r lefel egni cyntaf, mae'n allyru ffoton o ole. A mae'r ffoton yna gyda'r un egni a'r gwahaniaeth rhwng lefel egni 2 a lefel egni 1. So mewn ffordd, gallwn ni ysgrifennu hyfaliad i fynd gyda hwnna, os mae eisiau? Ie, gallai ti'n ei hynny. So beth bydde fe? Bydde'r egni y ffoton ei hunan.
Ie. A bydda hwnna yn hafal i wedyn, dy beth oedd yr egni yn lefel 2, Ie. a wedyn mynd lawr i egni 1, so mewn ffordd, hwnna'n eitha syml. Y gwaniaeth yn egni yw hwnna. Ie. A mae rai bod hwnna'n hafal i'r Ie. egni mae'r ffoto'n gyda. Ond yw'n cysylltu gyda rhyw fath o hafaliad arall sydd gyda ni am yn byd ffiseg? Ydy, gyda'r e-ffoto neu egni'r ffoto'n ole, Ie. chi gallu cysylltu hwnna gyda hyf. Okay. Felly cysonyn planc Ie. a'r amledd fyna. So o'r hy fyna yw'r cysonyn planc. Ie. So mae hwnna'n un o'r cysonyn ti'n ffindo ar blaen y papur os mae eisiau. Ie. A beth bydd yr effin sydd yn ei mynd? Dyna'r amledd bydd y ton ole gyda. So pan mae hwn yn cwmpo lawr o'r E2 lefel lawr i'r lefel E1 mynd. So bydd amledd hwn, Ie. y ton hyn fan hyn, Ie. bydd yr amledd hyn sydd yn ei mynd. Yn gwmws. Right, okay. So mae hwnna'n rhywbeth pwysig y gofio yw, gwydwch bod dyn ni er enghraifft, rhoi rhifau syml mewn fan hyn, ond gwydwch bod dy fi rhywbeth fel 10, gwydden ni 10 joule fan hyn, a bod dy fi rhywbeth fel 7 joule fan hyn, byddai'r e-ffoton wedyn yn 3 joule. Ie, yn gwmws. A wedyn, os fi'n gwybod y 3 joule, fi'n gwybod beth yw'r cysonyn planc, mae'n bosib gweithio mas beth yw'r amledd. Ie. Okay. Di fe na beth yw amledd laser? Di fe na fel maen nhw... Ie, yna fe bydden nhw'n gweithio mas wedyn beth yw amledd y laser sy'n dod allan o pen laser neu unrhyw fath o laser chi weld neu defnyddio. Okay. So gyda lasers, fel arfer, mae lasers coch sy'n mae pawb yn gyfarwydd gyda. So amledd laser coch bydd rhif arbennig dy fe. Ie. So wedyn, os byddwn ni moyn cael laser, gwydden ni porffor, fel sydd yn... gyda ni yn Star Wars. Gyda Mace Windu. Gyda Mace Windu. Mae pawb meddwl am yr un porffor. Falle fel un bach mwy pwerus. Ie. A dwi'n wir i weid rhywbeth am yr amledd, am laser sydd yn lliw porffor? Laser porffor gyda amledd uwch, felly gyda fwy o egni. Sy'n golygu bydde, lightsaber Mace Windu yn gwneud fwy o ddifrod na un Darth Vader hyd yn oed. Oce, so mae bach o tystiolaeth ffiseg fyna yn gallu faca fel an. God, so beth arall gyda ni'n dweud, bydd yw'r gair digymell hyn sydd yn ei mynd? Allar i digymell? So digymell yn golygu bod e'n gallu digwydd unrhyw bryd, ac os does dim unrhyw reswm bod e'n digwydd, mae ond am y ffaith bod yr electron eisiau cyrraedd yr egni lefel cyntaf. Oce, gallu di rheoli pryd mae electron yn mynd iddo lawr o wedyn ni un orbit arall? Wel, gewn ni weld hwnna ar y sleid nesaf. Can i fant. Right, mae dyn ni rhyw fath o allariad ysgogol yn digwydd fan hyn. Sa'n syniad i, beth yw ysgogol yn meddwl? Wel, ysgogol yn Saesneg stimulated, so chi'n achosi i'r electron yma i gostwng o'r egni lefel, yr ail egni lefel i'r egni lefel. Okay, so ni sy'n gyfrifol am hwn i fynd lawr i fan hyn? Ie. Okay. Llai gofyn fel i ni yn gallu ysgogi fe i fynd lawr? Neu oedden ni'n gweud, yo electron, mae eisiau ti symud lawr o lefel E2 lawr i E1. Chos na'n ceir bod electrons yn gallu deall pethau. Na, so nhw'n deall Gymraeg. Na Saesneg, os Saesneg oedd yna. So fel i ni'n gallu ysgogi ni? Wel, beth i'n ei gyda'r electronau, ni'n rhoi golau eto, so tonfedd ole sydd gyda'r un egni a'r gwahaniaeth egni rhwng E2 ag E1 eto. So ni sy'n gyfrifol am roi y ffoton golau hyn mewn yn y lle gyntaf. So wedyn, achos bod ni'n neud ni sy'n ysgogi fe i amsugno fe wedyn? Yn gwmws, yes. Mae'r ffoton trawol yn dod mewn. Mae'n mynd yn agos i'r electron, ond mae ddim yn cael ei amsugno gan yr electron. Felly mae'r ffoton yma mynd yn agos i'r electron. So di ddim yn actually bwrw'r electron o gwbl, na, de? Na. Right. So fel mae hwnna'n gallu ysgogi fe, de? Bos dy fe rhyw fath o grym dros dy fe? Ie, mae'r ffaith bod e mor agos, mae'r grym yna wedyn yn achosi'r electron i eisiau gostwng o'r ail egni lefel i'r egni lefel cyntaf. Oeddi hwn yn rhyw fath o un o'r grymoedd yn natur sydd ni, so mae dyn ni'r fel y grym electromagnetaidd hyn? Ie. So falle y grym electromagnetaidd sydd yn cael rhyw fath o effaith ar yr electron i hunan. Ie. A oherwydd mae fel, falle, os i ti'n cerdded ar ochr yr hewl, a mae lori fawr yn paso te, falle mae ddim yn bwrw te, ond bydd hwnna'n ysgogi ti, falle, i symud mas y ffordd. Yn gwmws, ie, mae'n ffordd dda ddysgu fe. Mae'n anoleg da iawn, analogy da iawn, ni feddwl. So mae'r electron hyn yn mynd i ddod lawr. Ie, a wrth i fe gostwng lawr,
bydd e'n allyru ffoton arall Ie. sydd gwmws yr un peth, sydd yn cydlynol, Ie. felly gyda'r un gwedd, yr un cyfeiriad, yr un amledd, yr un tonfedd, a'r ffoton trawol oedd yn dod i mewn yr ochr chwith. Right. Felly nawr, chi wedi mynd o un ffoton i 2 ffoton. Right. So gwydon ni bod fi yn dod mewn gyda amledd o wedyn ni. Fi'n gwybod mae'r rhifau'n syml, right? Achos mae'r amleddu sydd gyda y laser, maen nhw'n crazy yn y gyda. Ydyn. Right? Ond fi jyst yn mynd i iwso rhifau rwydd fan hyn. So gwydon ni bod dyn ni'r beth fel 100 hertz fan hyn. Bydd y 2 hyn fan hyn hefyd gyda 100 hertz. Yep. Ond mae 2 o'n nhw yn hytrach na un o'n nhw. So chi wedi mwynhau golau fyna? Ie. So, nygu hwnna'n torri sort of deddf cadwriaeth egni, yr energy law, y ffaith bod ni'n cael 2 yn hytrach na bod ni'n cael 1. Bydde fe yn os byddai'r electron ddim yn gostwng, ond gan bod yr electron yn colli egni wrth mynd o E2 i E1, mae'r egni yna yn dod allan fel ffoton ychwanegol. Right, so... Felly mae cadwraeth egni. Mae dal yn fodoli, ond mae part o'r egni'n cael ei newid mewn ffordd o un dull mewn i dull arall. Yn gwybod. Mae hwnna'n glefer. Mae hwnna'n glefer iawn. Ond ife na un o'r dyfeisiadau fel o'n i wedi ffindo mas fel i wneud lasers. Fi'n gwybod taw, ie, yn gwybod. So, mwyn y thebyg, ta pwy wedi lan ar syniad hyn o fel i greu 2 sort of ton gyda'r un amledd, mwyn y thebyg gyda Nobel Prize amdano hwn. Dyna nhw wedi. Okay. Right. So, bydd yn ni gweud, mae'r 2 hyn wedyn yn cael ei allyru mas o'r atom i hunan? Yep, a be bydd y digwydd wedyn, bydd hwnna'n bwrw drych ar ochr arall yr laser, ac felly'n dod nôl mewn a bydd yr 2 yma yn achosi 2 electron arall i gostwng. Right. So, wedyn, mae hwn yn mynd i achosi fwy ar pob trawiad, a mynd yn fwy ar pob trawiad, a fwy ar pob troniad. Yn esblynyddol, byddwn ni'n gweud. Esblynyddol, exponential, rise dyn ni fan hyn. Ie. Okay. Right. Yr un peth arall sy'n poeni fi fan hyn, beth yw'r peth hyn y beth bod yn cydlynol? Mae cydlynol yn ffes neu beth ni'n siarad? Mae gyda'r un gwedd, amledd, cyfeiriad teithio a chyfeiriad polareiddio hefyd. Okay. So mae gwmws yr un peth. Right. Ond yw hwnna'n rili bwysig? Ydy, achos gallech chi gael rannau gwahanol o'r ton, os byddech chi'n cael brig a os byddech chi'n cael gwylod y ton yn bwrw'r un pryd, falle byddai'r ton yna'n diflannu wedyn. Okay. So, mewn arholiad, bydde gwybod bod y tonnau hyn, tonnau hyn yn gydlynol, bydde hwnna'n falle werth marc? Gallai fod, ie. Okay, cool, good. Okay, gwrthdroad poblogaeth dyn ni'n mynd. Ti'n gweithio ni, gyda gi, bydd hwnna'n Saesneg, allan ddiddordeb? A population inversion yn Saesneg. Okay, so hwnna'n meddwl lot i fi o gwbl. So, ti'n mwyn esbonio beth yw gwrthdroad poblogaeth yn meddwl o'n y ffiseg unan? Wel, mewn laser, mae'n bwysig iawn bod chi gyda gwrthdroad poblogaeth, sef bod fwy o electronau yn yr egni lefel uchaf na isaf. Right, okay, yeah. So fel chi'n gweld yn y llun, ni gyda 6 electron yn yr ail egni lefel. So hwn byddai'r lefel E2 ni, a wedyn mae dyn ni'r lefel E1. So mae mwy o electronau gyda ni lan. So mae obviously mae dyn ni wech lan fan hyn, a mae dyn ni 2 fan hyn. Pam hwnna mor bwysig? Wel, gyda laser, fel chi'n gwybod, mae ton o ole, so mae ffoton o ole yn mynd mewn o'r ochr chwith. Okay, so mae'r ton dy mewn, A os mae fwy ar y top na'r gwylod, wrth i'r golau y ton ffoton ole mae dod mewn, bydd e'n achosi un o'r electronau i ostwng. Right, so ni'n mynd nôl i beth ti'n esbonio gynnau nawr. So mae un o'r ein yn mynd i ddod lawr, a fel ni'n gwybod, os mae un o'r eina yn dod lawr, bydd 2 ychwanegol... Un ychwanegol, ond bydd yr un yma'n cario ymlaen. Right, okay, so na pham mae 2 gyda ni. Right, okay. Oeddi'r ton un sydd yn mewn, oeddi'r mynd i achosi hon i ddod lawr hefyd? Na, mae un ffoton yn achosi un electron i ostwng. Mae hwnna'n mewn ffordd yn dilyn y deddf egni, achos dim ond digon o egni i achosi un yn nhw i gwmpo bydd yn achosi. Yn gwybod, ond bydd y ton yna eto, bydd y ffoton yna'n cydlynol. Right. Os mae fwy o electronau ar y gwylod, so os bydd ddim gwrthdroad poblogaeth a bydd fwy o electronau ar y gwylod, bydd chi nôl i'r sefyllfa oedd ar y sleid cyntaf, lle bydd yr electron yn amsugno'r ffoton ac jyst yn symud mlaen i fod yn yr ail egni lefel ac yn cymryd y ffoton yna i ffwrdd. Fi'n gweld. Felly mae'n bwysig bod fwy ar y top na'r gwylod. So, mewn ffordd, mae hon ffili mynd lan i'r lefel na,
oherwydd bod y lefel hyn gyda mor gymaint o electronau yna fe. Yn gwybod. OK. Right, so beth arall gyda ni weid fan hyn? Oes limit o faint o electronau sydd ar pob lefel? Ydy hwnna'n rhywbeth sydd eisiau gwybod neu dyw e ddim yn o Na, bwysig does ni? dim rai gwybod hwnna, ond mae rai bod o leia un fwy yn egni lefel 2 na un, mwyn bod gwrthdroad poblogaeth yn digwydd. So mae'n rhaid fod un, so bydde fe'n bosib i sefyllfa i cael, bydde dim ond 3 gyda ni fan hyn? Yep. Dim ond 3 gymaru gyda 2. So os bydde dynnu gwyddo ni 3 ar y gwylod, bydde leia, rhaid ni cael leia 4 ar y top. Mae wastad angen o leia un ychwanegol i cadw'r laser i weithio fel. Os rhyw deddf bryd mae'n gweud, mae'n well bod 1 ar y gwylod neu 2 ar y gwylod i cael laser mwy cryf, neu... Fi ddim yn siŵr am rai fod yn onest. Ond diw hwnna ddim yn rhywbeth... Na, does dim rai chi gwybod hwnna. So y ffaith mwyaf pwysig yw, just fan hyn de, gyfer gwrthdroad poblogaeth, mae'n rhaid fod fwy o electronau ar lefel E2 neu sydd ar lefel E1. Os mae fwy yn E2, os mae lot yn E2 yn fwy na E1, bydde fwy o ffotonau wedyn yn achosi fwy o electronau i gwmpo. Right. So yn y diagram dyn ni 2 ar y gwylod, a ni'n gwybod bod eisiau leia 3. Ie, ond os ydy'n 10 neu 20, pob tro bydde 20 ton yn dod i heibio, bydde 20 electron gostwng. Right, so fi wedi gwneud 1 ton dy mewn, ond gallai ni wedi achosi 2 ton i dod mewn gyda'i gilydd. Ie. Right, so os bydde 2 ton wedi dod mewn gyda'i gilydd, bydde hwnna wedi achosi 2 o'r electrons ar y top. So wedyn, bydde gyda fi 4. Yep. OK, so mae hwnna'n mynd i meddwl bod gyda fi, os bydde 4 ton, mae hwnna'n meddwl bod laser mwy cryf dy fe? Bydde fe'n, ie. A bydde'r 4 na'n bwrw drych ac yn dod nôl. A bydde'r 4 arall yn gostwng, so chi lad i 8, 16, 32, 64. Right, so mae hwnna'n bwysig i gwybod fel i wneud laser gyda... Wel, mwy o electronau, mwy o pŵer. Ie, mae'n wir. Ie. Ond mae angen ein siŵr, byddai chi roi'r egni mewn i cadw'r electronau i fod yn yr ail egni lefel yn hytrach na'r egni lefel cyntaf. Ond mae hwn ar y sleid nesaf. OK, cool. Right, mae dyn ni diagram eitha cymleth fan hyn, ble mae dyn ni golau pwmpio. Ie, so dyma'r ffotonau sy'n dod i mewn sy'n mynd i achosi i'r electronau i symud lan o'r cyflwr isaf i'r cyflwr cynhyrfol. Alright, so mae llwyth yn dod mewn fan hyn. Ie, bydd eisiau 1 ar gyfer pob electron. So ar y foment mae 8 electron yn y cyflwr isaf. So hwn yw'r lefel E1? Ie, 1 fyna eto. Ac mae'n dyna le maen nhw eisiau bod ar tymerydd y stafell. Felly chi angen roi'r gwaith mewn, chi angen roi'r egni mewn, fel y golau pwmpio, i achosi i'r electronau yma i symud i fyny. So fe mae'r golau hyn yn dod mewn, bang, wwsh, bydd hon yn mynd lan, wedyn bydd hon yn mynd lan. So bydd pob un o'r ein mynd o'r lefel E1, lan mewn i lefel E2. Yn gwmws. Pob un yn nhw? Os mae 8 ffoton, os mae... So... Gwydwch bod ni 8 o'r ein, so bydd 8 o'r ein yn mynd lan, dy fe? Bydd achosi 1 ffoton i pob electron. Ond mae'n syniad da bod ni yn nwpo pob un lan, neu yn well bod ni'n gadael peth nhw ar lefel E1? Wel, os ti'n cofio o'r sleid cyn, mae'n well bod ni gyda fwy ar y top nac ar y gwylod mwyn bod ni gyda gwrthdroad poblogaeth. Ie. So mae'n actually well bod ni yn gadael 2 ar ôl ar y gwylod, a cael fwy i fynd ar lefel E2 yn? Ie, mae'n well bod ni gyda E2 yn fwy na E1, yn sicr. OK, right. So bydd arall eisiau gweud fan hyn? Os ni'n clico ymlaen. OK. So dyma, os chi gyda dim ond 2 lefel yn eich laser, so lefel 1 a lefel 2, dyma'r gorau byddwch chi'n byth gallu cyrraedd. Sef bod hanner electronau yn cyrraedd y top, a'r hanner arall ar y gwylod. Oherwydd, os chi'n cyrraedd y sefyllfa yma, pan bydd y ffoton yn dod i mewn, mae'r un siawns bod yr electron yn cael ei amsugno gyda un o'r rai ar y gwylod, a bod e'n mynd i cynhyrfu un o'r rai ar y top i ostwng. Yr un siawns? Yr un siawns yw e. So, gan mae 4 ar y top a 4 ar y gwylod, gwmwys yr un siawns yw e, bod y ffoton yma yn mynd i cael ei amsugno gyda un ar y gwylod, neu yn cynhyrfu un o'r rai ar y top i ostwng. Fi'n ty bach yn y tywyllwch fan hyn, achos o'n i'n meddwl, os mae dyn ni 4 ar y top, 4 ar y gwylod, o'n i'n meddwl walle bod eisiau wastod cael fwy ar y lefel E2? Os, a dyna yn gwmwys beth sy'n angen mewn laser. So mae laser
2 lefel fel hyn, Ie. ddim mynd i gweithio. Mae ddim yn Ah. effeithlon o gwbl, a mae ddim mynd i gallu weithio, achos mae'n lawr i siawns os byddai'r ffotons yn Ie. So mwyhau. mae'r sefyllfa hyn yn un gwael de. Ydi. Mwyn o wael. Ydy, mae'n wael A iawn. dylen nhw yn gweud na. Ie, yn gwmws. Right. So byddwn nhw'n bosib mewn arholiad gelech chi diagram fel hyn. Ie. A falle byddwn nhw'n gweud eglurwch oeddi hwn yn sefyllfa da. Ie. A bydden nhw'n gofyn pam bydde felly laser gyda 3 lefel neu 4 lefel yn well na un gyda 2 lefel. Oedden ni'n mynd i siarad ti lefel 3? Gewn ni weld ar y slide nesaf. Oce, bant â ni. Right, mae'n disgwyl fan hyn, mae'n ni'n mewn i'r big stuff fan hyn nawr. So mae dyn ni laser 3. O'n i'n mylicio'r lasers ar y 2 lefel, achos dyn nhw ddim falle yn mynd i gweithio. Na. Right, so fi'n cymryd yn ganiataol bod laser 3 lefel yn bangen, fel maen nhw'n gweud. Mae'n sicr yn well, ond gen i weld os mae'n bangen nawr yn munud. So, ni gyda 3 cam fan hyn. So'r cam cyntaf, bydde wrth gwrs goffa pwmpio'r egni mewn i cael yr electronau i mynd o'r lefel E1 yn syth lan i lefel E3. Oce, cwni off. Pwmp, a wedyn, boom, lan na fe o lefel E1 lan i lefel E2. E3. Okay. So mae lan i'r top. Ni'n gael fe'n lefel 3, achos mae yn y laser hyn, ni heb gweld, mae lefel E1 ar dyn ni ar y gwylod fan hyn, hwn yw lefel E2, ond tro hyn, yn lle bod ni'n mynd mewn i lefel E2, ni'n skipo y lefel E2, a ni'n mynd straight lan i'r lefel E3, yw e? Ie, pam ni'n pwmpo'r electronau fyny, mae'n mynd i E3 dim E2. O, gallwn ni gofyn cwestiwn fan hyn, ti'n bod yr egni sy'n dod mewn ar y ffoton hyn de, fi'n cymryd yn ganiataol bod eisiau fwy o egni iddo mewn. Ti spot on fyna, ie. Achos mae'r gwahaniaeth mewn egni o E3 i E1 mynd i fod yn fwy, bydd eich e-ffoton chi yn fwy na'r e-ffoton rhwng lefel E2 ac E1. So, yr egni bydde eisiau fan hyn, bydde E3 minus yr E1. Yn gwmws. Okay, a hwnna bydde egni'r ffoton. So, os fi'n mynd nôl i feddwl y bydde'r HF yn sydd fan hyn, Ie. Okay. Os bydde eisiau fwy o egni arno fi fan hyn, fi'n cymryd yn gyltaol, odi fi'n mynd i cael fwy o amledd? Bydd yr amledd chi'n rhoi mewn, goffa bod yn fwy na beth yw'r amledd chi'n gael allan. Cool. Take it away. Right, ydym yn cyrraedd lefel E3, mae'r electron yna wedyn yn gostwng yn gyflym iawn tua cwpl o nano eiliadau i gostwng lawr o E3 i E2. Nano eiliadau, that's nanoseconds, so ni'n siarad ti 10 to the minus 9. So hwnna, 1,000th millionth of a second. Mae hwnna'n uffernol o gloi, yn gwybod? Mae hwnna'n gloi iawn. Okay. A chi eisiau bod i ddigwydd, oherwydd chi eisiau sicrhau bod eich electronau sydd yn E2 yn fwy poblogaidd na'r electronau sydd yn E1. Os chi'n cofio, chi eisiau gwrthdroad poblogaidd. Mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod yn trwyddo'n eitha'n aml mor belled yw'r pwysigrwydd hyn bod mwy o electronau gyda ti ar lefel mwy uchel. Ie. So, be chi moyn wedyn bod lefel E2 chi yn fwy na lefel E1, a mwyn i hyn ddigwydd, chi angen bod eich lefel 2 yn meta-sefydlog. Mae hwnna'n gair. Ie. Meta-sefydlog, mae hwnna'n swnio fel rhywbeth sydd yn mas o'r Avengers. Wel, mae'n swnio fel la, ydy. Felly'r Avengers nesaf fi'n ni'n gweld. Be mae'n golygu yw bod e'n aros neu'n hirach, ond dim yn hir iawn. Mae dal tua mili eiliad. Ond pan chi'n cymaru hwnna gyda nano eiliad, mae'n miliwn gwaith yn hirach. Ie. So mae'n mynd i aros yn hirach ar lefel 2. Ydy. Cool, oce. Mwyn sicrhau fyna gwrthdroad poblogaeth. Yna, pan mae'r electron yn gostwng, chi'n cael unwaith eto y ffoton o ole yn cael ei alleru. A dyma eich ffoton sy'n cael ei alleru gan y laser wedyn. Dyma eich ffoton sy'n dod allan o'r laser. Na ni, cool. Con i mynd, ni ar lefel 4. Os bod nhw'n fel Donkey Kong, ni jyst y bod lan ar y top. Y boss level ar y ffordd. Lefel 4 egni system laser. Bant yn ni de. Wel, chi falle'n gofyn, pan byddech chi eisiau gwneud system laser gyda 4 lefel yn lle 3, gyda'r 3 mor dda? O'n i'n mynd i gofyn, a pam ni'n cael 4? Wel, os chi'n meddwl nôl i'r egni lefel gyda 3, oedd yr cyfradd pwmpo ar gyfer sicrhau
bod chi gyda gwrthdroad poblogaeth yn uchel iawn er mwyn ein siŵr bod lot o fwy o electronau yn yr ail ran na'r ran cyntaf. Ie. Felly mae hwnna gallu fod yn eitha ddrud i goffod o'r egni yna mewn trwy'r amser neu siŵr bod y electronau ar y gwylod yn cael eu pwmpio lan ar cyfradd uchel iawn i wneud siŵr bod e'n wag. Felly mae'n well cael system 4 lefel, lle does dim angen i'r cyfradd yna fod mor uchel, gan bod E2 fel chi'n gweld yn gollwng ei hun yn gyflym iawn nôl lawr i E1. So ni dal yn siarad sort of nanoseconds. Nanoseconds ar gyfer y 2. A wedyn milliseconds. Milliseconds fyna, ond hefyd mae'r rhan 4 hefyd yn nanoseconds, so nano eiliadau fyna. Waw. So os ni'n edrych ar y rhannau i gyd, mae'r electron yn cael ei pwmpio lan o E1 i E4. So bang, maen nhw'n lan i fyna. Dylen ni dweud, mae'r ffoton sydd yn dod mewn fan hyn, sydd yn rhoi'r egni i fe. Bang, mae'n mynd lan, A wedyn mae'n para lan ar E4 tua cwpl o nano eiliadau. A wedyn? Mae'n gostwng lawr i E3. Nawr, chi eisiau E3 fod yn meta-sefydlog eto. Sef bod yn para tua cwpl o mili eiliadau. Er mwyn ein siŵr bod fwy yn E3 na E2. Bydd. Ac mae hwnna'n golygu pan bydd yr ffotonau ar gyfer y laser yn dod trwyddo'r gwactod fyna gofod rhwng E3 a E2, bydd e'n achosi i'r electron gostwng lawr ac bydd chi wedyn yn cael dwbl faint o ffotonau yn dod allan. So, mynd nôl i hwnna, peth pwysig yn gofio, fi jyst wedi gwneud llun o un ffoton yn dod mewn, ond tra bod hwn yn digwydd, bydde fwy o ffotonau yn digwydd yn dod trwyddo fan hyn. Rhwng E3 a E2. So, mae'n eitha cymleth faint o ffotonau sy'n cael eu tanio mewn i hwn ar unrhyw adeg. Mae rhan E2 a rhwng E2 a E3, mae hwnna'n bron o fod system ar ben ei hun, gyda'r pwmpo wedyn yn digwydd er mwyn codi'r electronau lan i gostwng ei mewn i E4 a E3. So, wrth dyfeisio laser, bydden nhw'n dyfeisio fe fel bod yr ton hyn yn cael ei anelu falle fwy at fyna. Yr electronau. A wedyn byddai'r ton hyn sy'n cael ei mewn yn cael ei anelu i fynd rynt y lefel E2 a E3. Byddai'r system wedyn yn le mae'r laser yn digwydd rhwng E2 a E3. So mae hwnna'n gymleth. So ti wedi gweld fel mae wedi ala amser i dyfeisio laser er mwyn perfeithio ble mae'r ton hyn. Chos ni'n siarad y pellter rynt E2 a E3 o fewn atom. So os byddwn ni'n meddwl just fel yr atom ei hunan, ni'n siarad am y pellter sy'n rynt y plisgynnau hyn sy'n fach iawn. Ydy. So bydd rhaid yn achosi y tonau hyn yn achosi'r yr electronau hyn i fynd lawr o E3 lawr i E2, bang ni'n cael y ton yn dod mas sydd mewn gydwedd. Ydy. So bydd yna'n cydlynol wedyn gyda'r tonau eraill sydd rhwng E3 a E2. Nawr y problem gyda system laser gyda 3 lefel egni oedd yr electronau ddim yn aros, ddim yn gallu cael eu pwmpo lan digon gyflym o gwaelod yr E2 fyna. So fel chi gyda nawr, chi gyda un lefel arall, sef mynd nôl lawr i E1, a mae hwnna'n digwydd mewn nano eiliad, sydd yn gyflym iawn, sy'n golygu bod E2 bron o fod yn wag trwy'r amser. A mae hynny'n meddwl, does dim angen pwmpo ar cyfradd mor uchel i sicrhau bod electronau yn cyrraedd E3, gan fod E2 bron yn wag trwy'r amser. So, mae gair yn Saesneg o cael rhywbeth fel, maen nhw'n galw fe'n synchronization, ble mae ti'n goffod cael yr amseru o electron yn neidio o un lefel mewn i'r lefel arall, tra bod electron arall yn mynd lawr o un lefel i lawr. Mae rai o popeth yn gweithio gyda'i gilydd, neu bydd dim laser gyda ti o gwbl. Bydd gwastraff egni llwyr yn digwydd. A beth sy'n mor dda mewn laser fel la, chi gyda'r beth sydd lot fwy effeithlon gan bod e gyda 4 lefel egni, a mae'r systemau yma i gyd yn gweithio rhwng y lefelau yn anhygoel. So mae cael yr amseru hyn o cael yr amser o fod yn nanosecond fan hyn, millisecond, a wedyn nanosecond fan hyn, mae cael yr amseru na yn arwain at, fel y ti'n gweud, wneud yn siŵr bod gyda ti y rhifau cywir o electronau ar pob lefel ar unrhyw adeg.
A dyna chi fel chi'n laser sy'n mor effeithlon wedyn. Os mae gofyn cwestiwn yn yr oliad yn gofyn sut mae falle system laser 4 lefel egni yn fwy effeithlon, byddech chi'n gweud gan bod chi gyda'r lefel ychwanegol yma, mae'r cyfradd pwmpo'n llai, so chi'n rhoi llai o egni mewn ar y dechrau, gan bod chi wedyn gyda lefel edau sy'n bron yn wag trwy'r amser. Waw. Beth ti'n gweud yna? Ti'n meta rhywbeth na? Meta sefydlog. Ie. So mae hwnna jyst yn golygu bod yr electronau sy'n cyrraedd E3 yn aros ne miliwn gwaith yn hirach. A na yw'r meta bit Ie. yn meddwl Ie. mwy na dim. Dyna'n gwybod. Okay. So, na cyfro y system o lasers ydy lefel 2, 3 a 4 i gyd. A prif beth i gofio fyna mewn yr holiad yw esbonio beth sydd yn gwneud laser 4 yn well Na lefel 3. na lefel 3, a'r pwysigrwydd o cael yr amseru yn iawn rynt y pob un o'r levels. Ie. Hefyd, byddwn ni'n gweud mae'n rili bwysig i gofio fel i gweithio mas yr egni o pob un o'r levels, a falle o fyna gweithio mas beth yw'r amledd sydd gyda ni hefyd. Ie, ambell oedd y tonfedd hefyd. Ie. Oce, rhaid gobeithio bod hwnna wedi bod yn helpu i chi. So, na gwers 1 yn y cyfres yma o e-ysgol a Ffiseg gyda fi, Mr Williams, a... Fi, Mr Harvard.